mi si lavora bravo bravo mi si lavora i'm like yeah that's true i believe in god don't believe in t-h-o-t she keep playing me dumb i'm a player for fun y'all don't really know my mental let me give you the picture like stencil falling out in a drought no flow rain was i'm pouring down see that pain was all around see my mode was kind of loud didn't know which way to turn flow was cool but i still felt burned energy up you can feel my surge i'ma kill everything like this purge let's just get this straight for a second i'ma work even if i don't get paid for progression i'ma get it everything that i do is electric i'ma keep it in emotion keep it moving i don't know i don't blame everything that i say man i see you deflate let me elevate this and a prank have you walking on the plane ho fatto le quote video a tutti questi piatti e ovviamente antonella ha detto che lì vuoi portare a fare dietro mangiamo noi ci devono arrivare altre 6-7 portate ragazzi e niente, quindi fammi assaggiare uno di questi maia ragazzi, freschissimo mmm, dovresti mamma? e basta Antonetti si è fatta portare un'altra porzione qua che io non ho idea cioè sei proprio esagerata la freschezza ragazzi la freschezza a una, vai e va bene ragazzi ho preso un po' di carne perché lei ha mangiato il pesce che ho assaggiato un po' ma comunque mi devo nutrire quella di ieri mi è piaciuta tanto me la sono fatta rifare ragazzi la cottura è anche migliore di quella di ieri grazie a tutti cambia batteria allora ragazzi riprese finite ci hanno fatto le analisi cliniche vedete? ok? bico a giovesimo pozzo fidete? va ha? ho ha ho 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 Grazie a tutti